Un felis merdia na tur e siguidónan di Den Ambiente ku Louie Louie. Kon ta? Kon a bai? Awe nos ta riba djabièrnè shete di febrüari binti 25. Awe ta dia pa e gran final di Festival di Tumba 2025, pero awe tambe ta un dia promé ku ponementu estelage ku stand kant di kaya pa loke ta trata Karnaval di Kòrsou. Kimen tin basta moveshon ya kaba riba kaya, karpinté ke karpin kòfi nan ta preparando nan mes pa mañan nos bai mira e fasilidat kon nan ta konstruí di forma rápido aki na Kòrsou. Tur e stelagenan kantu di kaya ta bira e periodo tambe di ambiente den kaya pa anochi e moveshon den kaya kaminda ku esnan ku Ke sali keiru ta sali keiru pa wak a lo largo di e ruta di karnaval kiko ta loke ku ta wòrdu konstruí, kiko a wòrdu konstruí kaba i p'e ambiente p'e esnan ku tin nan stelage ku grelmentu, hungamenti dominó, ambiente, muzik i tur e kosnan great i dushi ku nos ta hasi den temporada di karnaval. Pa nos ta un placer di por te awe atrobe un djis ki nos ta bay combersa cu señora Norisa Gerard pa di e forma ey nos tende di e team di precario con ta bayendo cu e preparacionnan pa cu instalacion di estelage y stand canto di caya, tende di nan tambe kico ta e reglanan y con a bay cu e parti di esnan interesa y cu a aplica y cu lo a logra pa e aña aki por fin hay un lugar pa nan por para y wak carnaval. Ademas di esaki tambe nos lo tin contacto manera nos haci tur dia cu Angelo Virginio pa di e forma e e ultimo informacionnan di parti di Asociacion di Musico y Artista di Corsou y manera semper nos ta sòru tambe pa tin algo di musica y ambiente pa bo pa bo disfruta di dje riba e djabierne merdia aki. Ban cuminsa cu Let me just cambia e skema mi director. Ban cuminsa cu toch e compilacion di e 30 finalistanan cu ta pasa pa final di Festival di Tumba. Nos ta na bo e version cortico awor aki mas aki rato. Na final di programa tambe nos lo duna bo e chance pa wak e version largo di e compilacion di e 30 nan cu ta bay gran final y cu ta subi tarima awenochi den Curaçao Festival Center. Ban p'e tumbanan, laga nan zona! Den ambiente cu Louie Louie. Parti mi un fiesta na mundu ta bisa bo Berdad ta pica pero e no ta baita Bataya wor palabra y machu cu e balente. Hala bola huntu saca gana di Kòrsou Eh di unda bo ta bin Eh unda bo ta bin Di unda bo ta bin Di unda bo ta bin Eh awe kaya ta dimi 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 di pone su lenga. Mira hende riba hende kiko pasa aki Fiesta di mi pueblo esaki bon por keda fo Eh ban ku mi awe ban ku mi awo Kompañame we den e fiesta di kolo Pa mantene kayente ban Pa sigura y garantisa Ban mantene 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 sende. bo logra. E ta un chispa eterno cu biento por paga Ta curashi ta yama suerte p'e cana yega Maske cuanto bo pa logra bo meta. Carnavalista, foi tur skina di mi isla. A la carga, sinti forsa, sinti furia, ora nos a marcha. Bisti di alegria, puta crece fantasia. Mi pueblo baila. Dale, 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 eh, corazón de cuero, eres tumba pa' mí. Ay, sede. Llega pega wo. A la pega wo. Sinti vibracion. Foi Santa Maria. Nos tabata den caya. Mi bagancha. Mi pueblo bogacha. Corso completo, mi seri. Un brasa bal mas cu mil palabra. Presenta bo e 30 finalistanan, e version cortico di e recompilacion di e 30 finalistanan cu ta presenta anochi den gran final di Festival di Tumba 2025. Na liña nos tin señora Gerard di e team di Precario. Norisa, feliz merdia. Bon tardi, con Luis. Danki na e entrevista aki y felicidades na tur radio escucha. Correcto. Norisa, Len bisa si, pa boso tambe ta practicamente dia yega paso anochi 12 or e autorisacion pa por cuminsa pone stand instalatie canto di caya ta drenta na vigor, correcto? Correcto, pero e dia yega foi mas dia pa nos, sinceramente, nos ta haciendo nos ultimo pa diferente reto cu nos tin den e Precario 2024. bai mihó na 2025. Dikon mi ta bisa esaki? Por ehèmpel, ayera nos a sita tur nos klientenan ku ta riba e middenberm di Welgelegen. Tur hende por a bai wak, tuma nota di kualke un detaye. Si ta tin kualke kos, nos ta tin e tempu sufisiente pa por korigí esaki awe, pa bolbe bai zète uit awe den awor aki nan a kabe zète uit riba kaya. Ok, kiko tabata e, e laga nos bisa e situashon ku ta tin? Muchu pegá riba otro, mester tene kuenta ku te kon leu por konstruí parti patras? Duna nos detaye dje esaki. Bo sa, sinceramente ta gewoon un cuestie di e normal nobo. E custumber bieu cu e normal nobo. Caminda cu ta danki na e digitalisacion nos ta harma e puntanan duidelijk marca den e sistema di ARGIS. Hunto cu esaki ya tin camindanan cu nos tin cu tene cuenta cu desaroyo comercial parti patras cu tin pa cu un cliente cu e tin chens di perde su precario ya of nee. Hunto ku esaki tin diferente puntonan, por ehèmpel nos tin ku wak pa e kos ta na e porta, si e ta stroba e doño di e porta, schuif e. Nos tin diferente detayes ku nos tin ku tene kuenta kuné. Ok, kon a bai ku e esnan ku laga nos bisa kier haña un sitio i esnan ku no tabata interesá mas pa tin un sitio a lo largo di e ruta di karnaval. Ke men e hendenan ku tabata interesá i ku a apliká i ku tabata riba, laga nos bisa, e lista di standby, bosnan a wèrk uit eseinan tambe kaba? Bo ta referí Eri na e wachtlijst, korekto? Sí, e wachtlijst. Ok, e wachtlijst nos a kuminsá ku un par, pero nos ta bezig ainda ku uitzetting. Nos tin sita ku par di kliente den e siman ku ta bini. Anto aan de hand di e lugánan ku ta bira duidelijk, pasobra nos ke ta sigur ku nos ta duna un kliente un lugá ku ta liber, nos ta sigui invitá e klientenan pasobra tòg marcha ta bai bira te ku despues di dieseis di febrüari. Sí, juist. Kon bo ta mira e e laga nos bisa kon pa bosnan awor aki una bes ku start ku konstrukshon awe kiko ki dia e parti di kontrol ta kuminsá tuma lugá pa di e forma ei bosnan bolbe verifiká ku tur hende ta pará korektamente na e sitio ku nan mester ta? Bo sa gelijk, pasobra nos a traha huntu ku handhaving, toezicht di VVRP, dus gelijk ku nan kuminsá arma, Gelijk e controlenan ta cuminsa. Ok. Un un punto tambe cu mi ta bisa cu ta hopi importante den bosnan, laat mi bisa asina aki, ora cu mi haña mi derechi di precario, bosnan ta otorga na e personanan tambe un lista cu exigencianan cu bosnan ta exigi cu nan mester cumpli cu nele. Con esey ta bay, Norisa? Claro, awe toevallig nos a cabi saca un comunicado, mi no sa si bo a hele ainda. Sí, mama tuma nota di dje. Ok, den e permit cu cada cliente tin cu nos, nos a lag'ele firma, anto den e parti patras tin e diferente puntonan cu ta cay bay e voorwaardenan pa cual bo tin cu cumpli cune. Un di nan cu ta hopi importante ta cu bo tin cu sigui regla di nos, di precario, bo tin cu sigui regla di polis, bo tin cu sigui regla di brandweer, handhaving. Dus si nos bisa bo esaki ta bo puntonan, bo tin cu keda den bo puntonan. Por ehempel, e ruim op ta uno hopi importante, nuebe di maart prome cu tres or bo parcela mester mester ta limpi, manda un app cu potret cu bo datosnan di bo permit pa nos mira cu berdad, pasobra tin hende sa echa baina di ma cabe limpia mi ta bente seca tereno di E Luis bisiña. por ehempel. Bo sa tin diferente puntonan, hende mester ta inscribi na Curaçao, si por ehempel abo Luis cu Dios no ke bo fayece, tur bo grupo a perde e permit pasobra ami tin un overeenkomst cu Luis, y Luis a bay biba pafo di Curaçao tambe, dus tin diferente punto cu tur ta para den e e voorwaardennan di e permit cu e cliente mes a firma. Ah no, ok, mi ta, nos tin riba pantaya tambe awor aki tur e puntonan tambe, e condicionnan cu un persona ta ricibi na momento di ricibi su precario y esey tambe nos ta bezig ta, laat mi bisa asina aki, mustra pa di e forma ey esnan cu tin bia ta wak of no ta tene cuenta nan ke men nan tin nan sitio anto dal bay mi ta traha mi hotel numa. n'e sitio kaminda maya tan tempo a mi wak karnaval. Norisa, mi kier a gradisí bo for di djaki pa a tuma e momento un ratu pa nos por haña splikashon kon henter e preparashon ta kanando i ku e tim di prekario ta trahando huntu ku e instansianan pa di e forma ei sòru pa e reglamentonan tambe wòrdu respetá. Tur klase di éksito ku e temporada di karnaval. Si tin kualke komunikado òf kualke komunikashon ku lo bo ke tin ku nos, sigur nos lo ta disponibel pa di e forma i tambe por pasa esaki pa e siguidónan di e podcast di Den Ambiente ku Louie Louie. Luis, mi tin un punto si, si mi por a, si bo por permití mi. Si. Ok, mi tin un punto ku nos a, ya, tiki tiki mas digital nos bai, Bo ta mira tur e mankamentonan. Nos tin diferente klientenan ku ta kustumá di paga, mi ta duna un ehèmpel, seis meter, pero nan ta usa ocho meter. Anto e aña aki nos tine hopi mas duidelijk in beeld. Dus si abo kliente ku ta skuchando bo ta hasi esaki, plis keda den bo puntonan, pasobra den bo voorwaardennan ku bo mes a firma, bo a firma pa un kantidat di meter. Bo a palabrá ku bo ta hasi esaki. Si bo hasi diferente, bo ta pèrdè bo pèrmit. Dus mi ta boga tur kliente, por fabor, atené bo mes na e reglanan den e voorwaardennan, paso ounke bo bai links òf rèks, ta bo firma tin riba i bo ta pèrdè bo pèrmit. Bon, un punto hopi importante i mi ta kere e ta sigur i e ta fair play tambe pa e sobranan ku ta deseá di por haña un sitio pa por para, anto di repente ta haña nan e ora ku sea mi punto no t'ei pa mi por start na dje òf mi tereno bira mi área bira mas kòrtiku i esun mas pió ta ora ku bo san kontrolá i konstatá ku a konstruí kaba anto e ora ei ba surpasá E kantidat di metanan ku konforme bo permit bo tin derechi riba dje. E ta masha bon mes ku e parti aki ta wòrdu hasi, anto ku e tim di handhaving ku ta bai bai kontrolá ta hasi e kòntròlnan nesesario pa tur hende keda den e margen. Eso, si, korekto. Bon, thanks Norisa, felis merdia. Linda tardi, chao. Bon, nos a kombersá ku señora Norisa Gerard di e tim di prekario. Pa di e forma nos duna informashon pa loke ta trata e trabounan ku ta tumando lugá pa ku instalashon di stènt di stelazje riba ruta di Karnaval awe nochi diesdos or. E derechi pa kuminsá konstruí ta start i mi ta kere mas bien mañan parti mainta lo bo kuminsá ripará tempran mainta kon henter e moveshon ta bai tuma lugá di tur esnan ku ta interesá pa pone stelazje kanti kaya parti di konstrukshon i henter e happening ku ta bai sigui pa ku e parti aki. Nos ta ban pa un break komersial, ora ku nos stay bek nos tin kontinuashon di Den Ambiente ku Louie Louie, mas informashon pa bo riba e merdie aki. Ban pa un break i un djis nos stay bek. Den Ambiente ku Louie Louie. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. Y ban gosa di carnaval cu CTB. E fon awor ta digital. E fon awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download e app. Okay. Pone bo ta scan. Anto swipe bo punto na let's have some fun. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download e app pura. Hey, ta bon pa bo sa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news. I ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Den ambiente ku Louie Louie ta kontinuá. Na kontinuashon nos ta bai hiba un kombersashon ku Henry Felicia, miembro di direktiva di Asosiashon di Músiko i Artista Kòrsou i ku na mi konsepto ku si mester a konta steps via telefon kesenan ta e persona ku tin mas tantu steps kaná den Curaçao Festival Center den último dianan aki. Ani e fanátikonan ku bin tumba ta kana dje tantu i manera m'a mira Henry ta kana. Henry, felis mèrdia! Un felis dia na abo tambe, Luis, y tambe na tur cu ta scuchando. Con ta? Dia yega, gran final di tumba. Exactamente, berdad. So segando e pianan, boso no sa cana basta di aki, berdad. Pero mi tin cu bisa cu hopi satisfecho, laatste dia di tumba, pero e mes tambe un, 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 bo sa, un tiki tristo pasobra no sega final toch aki. Anto e ta un siman tremendo, un siman great. Hopi bon tumba zona. Dus awenochi e gran mayoria ku mi ke mendi ta hopi hende ta favorito di dje a bai final. Anto mi ta kere lo tin un final tremendo tambe pa tur hende henter Kòrsou por gosa hoy di dje. Pa e team di produkshon di bosan e Tumba Crew i pa Amak mes tambe, si bo bira wak patras ku esepshon dje situashon ku a presentá riba djaluna, mester bisa ku tur loke ku bosan a pensa, tur loke ku bosan a imaginá bosan mes, tur loke ku bosan a traha riba dje pa por tuma lugá durante di e siman aki di Festival di Tumba ta kanando sumamente bon. Exactamente. Nos ta echt hopi contento con e henter e siman a cana. Naturalmente, wak, mi no ke ni tuma e djaluna como algo asina negativo, pasobra con cu bay bin ta bendicion nos haña djariba. Anto mi ta kere nos tin cu gewoon tuma esey cu man abri. El a pensa cu nos mester a schuif un tiki e horario, pero no obstante djesey, mi por bisa cu e siman tabata tremendamente, tur cos a cana up and top, nos ta hopi contento cu esey, anto awe nochi nos ta echt hopi hopi en verwachting cu bo sa con awe nochi ta bay cana, pero nos ta hopi bon prepara p'e, anto mi ta kere cu e ta bay bira un anochi sigur succesvol pa ama completo y tambe pa tur e participantenan y naturalmente Inter Corsou. Pa esnan ku lo bai Festival Center i tambe pa esnan ku ta bai sigui e transmishon di pay per view, sea via e streaming òf e normal pay per view ku Flow ta ofresé na Kòrsou, ku Setar ta ofresé na Aruba, ku Telbo i Flamingo TV ta ofresé na Boneiru. Show ta start awe shetor. Exactamente. Shetor en punto nos ta start e programacion. Pues tur hende yega na tempo. Nos porta di Festival Center ta habri for di mitar di seis. Dus bo ta welcome for dje oranan y naturalmente esnan cu ke cumpra karchi ainda seis or dje tardi ta bendiendo karchi na porta di Festival Center. Tene kuenta si ku esaki ta hopi pero hopi limitá. Mi ta kere ta promé bes despues di basta tempu ku nos ta kasi ki yega na e punto ku nos tin ku ban kanta sold out na un festival center repleto yen yen di hende, anto nos ta kontentu pa esaki tambe. Ke men shetor programa ta start, wak pa bo bini na tempu, anto e wèri pa bo por gosa di tumba for di trempan. Hunnely, pa loke ta trata e organisashon mes, mi ta kere e konsepto dje aña aki i e echo ku bosnan a logra di atrae mas branding partner, a duna espasio tambe pa bosnan por sigui inová. i i sigui krea, lèt mi bisa asina aki, den Festival Center mes, un food court great, espasio pa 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 hende por gosa, un red carpet mas amplio, mas interes pa ta den red carpet tambe. Pero all by all, ora bo wak henter e infrastruktura, e bannernan nechi kon a dekorá e lugá, Tremendo. Ami ami ta hopi konbensí ku bosan a krea e, laga nos bisa, e arena perfekto pa Festival di Tumba. No, Luis, hopi hopi danki pa bisa nos esaki tambe. Nos ta apresiá e palabranan aki ta hopi ta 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 yena nos tambe pa nos tende esaki di otronan ku ta rondó di nos. Sigur nos ta traha duru pa nos por logra, laga nos bisa, trese e e hairu nobo aki, e sfera nobo, e E laga nos e e, como di atrobe, e experiencia eigenlijk cu nos kier a brinda pueblo di Corsou y naturalmente bishitadornan di Festival di Tumba di Festival Center y mi ta kere nos a yega caminda nos ke yega y natural nos ke bay mas, tin mas idea, tin mas cosnan cu nos ke logra, pero manera mi a indica den diferente otro entrevista tambe ta poco poco nos ta sigui dal e stapnan anto pa asina cu tur hende por custumbra tambe poco poco cu e cambionan pasobra di mes bo por Cambio ta con chave pa mañan, pero nos ta yega si, nos ta riba e caminda. Sí, corecto. Cambionan radical tin bia ta trece resistencia, enton bo tin di splica e motibo pakico bo ta desaroya y y inova y trece e tipo di cambionan ayi. Um, let me puntra asina aki, Wendely, ta bo bo choice, bo call um, ken ta canta himno? Sorry, mi ntende e pregunta? E ta bo choice, ke ben ta abo ta esun ku tin enkargo e e e call pa skohe esnan ku ta kanta himno? No, no, esaki nos a laga nos bisa Giovanni Atalita ta esun ku ta na kabes ku ta atende e parti aki, pero e ta bin ku e opshonnan den e team di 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 ku ta koordiná tumba, anto einan nos ta kabe ratifiká e choicenan. Pero mi tin ku bisa ku ta un tremendo trabou Giovanni a hasi aña aki pasobra el a trese algu nobo den esaki tambe. Ke men di promé bes ku nos taña un un trompetista, un Ivo Igor Rivas riba esenario interpretando nos nos himno. Promé bes ku bo taña un duo kaminda bo ta haña Juni Juliet riba piano kompañando un otro kantante kinan na e momentonan ei deben bo ta osea algu otro no ta kosnan ku normalmente nos ta tin riba esenario pa ku Festival di Tumba ke men esaki tambe a habri un porta otro un manera otro kon nos por trese nos himno dilanti den formanan masha bunita anto nos ta kontento ku e choicenan ku Giovanni Adelita trese dilanti aki. Esun djawe nochi tambe sin ke el a presenta mi ta sinta pa warda pa wak su presentacion pasobra Kristen Marey ta un tremendo vocalista anto mi ta kere ta un djesnan ku su interpretacion sigur lo bai duna goosebumps manera nan ta bisa na ingles ora ku e presenta. P'esei mi a puntra pasobra bosnan choicenan e eskoho dje aña aki tabata tremendo kada un riba nan kurpa tabata great anto te hasta e Surprise dado momento cu Juni Juliet hunto cu Sukaila Gomez a resulta algo sumamente great pasobra Sukaila a para interpreta e tumba trankil anto un hoben anto e pueblo ta ta goza y aprecia esey un mundo. Juist, juist. Echt hopi bunita. Anto mi ta kere awe nochi berdad ku Kirsten tambe mare ku ta bai interpreta nos nos himno. Mi ta kere ta un show total nos lo bai tin awe nochi. Anto e manera ku e juffrouw aki ta dramatisa, presenta ta ta un manera uniko. Ke men mi ta kere ta un un mi tin ku manda un invitashon na tur hende pa nan tei echt na tempu pa nan por mira kon e damita kinanan tambe ta presenta nos himno. Otro un kos ku ta bai tuma lugá awe ta e momento kaminda ta bai duna homenahe na Doña Elia Isenia. Hunnerly, lei mi bisa asina aki, mi tin hopi aña trahando Festival di Tumba, mi tin hopi aña ta asistí na e evento, anto nunka promé, di kurason mi ta bisa esaki, nunka promé mi no a mira un reakshon anto ku ku laga nos bisa dje grandi aki, Ku e nominashon di Elia komo e baluarte na kende Festival di Tumba ta keda dediká. Tantu kontenido a wòrdu kreá rondó di Doña Elia ku nunka promé ami no a eksperensiá ku esaki ta tuma lugá pa ku Festival di Tumba. Sí, tantu mi ta kere esaki ta bisa sufisiente ke mi ku e eskoho ku nos ta tin aki tabata na su lugá. Tabata na su lugá. Mi ta kontentu tambe ku ta algu ku manera Doña Elisenia mes a bisa den su show ku e ta tin last aki, ku ta Ike Jesurun ta esun ku tabata pusha pusha bel Fèko bisa Fèko bo sa bo tin ku hasi asina i pa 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 Doña Elisenia bo tin ku pone den spòt un dia. Anto mi ta kontentu ku Fèko a tene esaki tresé dilanti den e reunion huntu ku nos miembresia. Anto mi ta gaña ku asina ku e nòmber aki a kai den sala, tur hende tabata eens paso meresidamente señora Doña Elisenia meresé pa nos pone den skalchi i karg'é ta ei ariba paso ta un leyenda grandi na bida aki di nos tur akinan na Kòrsou. Ke men awenochi nos ta bai hasi un homenahe p'e sigur sigur den un orario prime time. Ta bon pa tur hende ta presente pa nan por presenciá esaki, paso e mes lo ta riba escenario tambe cantando su tumbanan cu el a interpretá riba e tarima enanan. Y naturalmente lo bo mira mas video di dje awenochi, lo bo mira tambe e lokenan cu nos ta bay regal'el awenochi, ke menta un show total lo bay tin pa Mama Elia. Anto p'esnan cu no a presenciá Festival di Tumba ainda personalmente, bo ta mira tur e bannernan tambe cual ta prome bes cu nos ta haci esey, esun cu ta nos ta homenageá. Promé bes bo ta mira e riba e fasad di e di e esenario, pafó tambe na entrada bo ta mira e grandi esena aki di e mañama mama Elia bis'é, Bin wak, bin para n'e n'e esenario, bin. El a drenta den Festival Center sin para ketu ku ta su kara ta riba esenario. El a para, el a keda wak, el a keda boka abrí. E di, Bosnan ta gana. Serio bosnan hasi e aki? El a keda masha kontentu di mira esaki. Anto mi ta kere sobranan tambe ku bishita awe nochi Festival Tenter. Si bo no a bin ainda, lo bosan keda enkantá ku henter e fasad di e stage ku kara di Doña Elisenia. Djis un pregunta, mi no sa si abo tin e e no nesesariamente mi mester e sifranan pa mi tende di bo parti, pero Djamars, si mi no ta ekiboká, mi bo kombersashon, djamars, djarason, mi bo kombersashon ku um, un um, persona ku tabata siguiendo e um, Festival di Tumba via di streaming, ku ta residensiá na Gresia, un yu di Kòrsou ku ta trahando na Gresia pa seis aña kaba i ku ta siguiendo e Festival di Tumba. Bosnan a, a buska for di awor ke kaba pa haña un impreshon di um, te kon leu tumba ta sonando? Mi tin ku bisa ku ainda nos no dek den e data. Nos ta asina bezig ku otro kosnan, nos no a bai chèk esaki ainda. Pero mi ta kere ta un bon informashon pa nos tin pa awenochi. Bo mes lo por menshoná ora ku bo ta bezig den pay per view akinana. Nos ta ban busk'é pa bo por tin'é. Nos ta ban busk'é sigur. Alright, great. E mi ta ripará tambe ku e interes pa sigui e Festival di Tumba tantu na Hulanda, na Aruba, na Boneiru, aki na Kòrsou mes tambe, via di sea streaming òf pay per view, a krese enormemente tambe. I ku e hendenan ta bibando i ku, lèt mi bisa asina aki, bo ta haña live Si bin, si, si tin um, algo a presenta, un, un, un parte di un show of un cantante que a presenta, e real time reaction riba e show ta bárbaro. Yes. Sigur, sigur. Echt, anto nos ta, nos ta mira esei tambe. Loke mi tin ku bisa tambe ku for di djarason kaba, dus anteayera, ya segun e, e sifranan nos por a mira ku tin mas pay per view a wòrdu kumprá ku aña pasá kaba. Ke men nos a surpasá e kantidat ku nos a tin aña pasá, dus ganando duru, anto nos ta hopi kontentu ku esei. Mi ta kere esei tambe tin naturalmente te maken ku e parti di e app ku awendia bo por risibí rònt mundu eigenlijk, kaminda ku bo por stream for di dje, anto ku tur e diferente, laga nos bisa featuresnan ku e tin, no, ku bo por wak e letranan djenanan, ku bo por wak e diferente dianan di festival di tumba via di dje. Por stream via diferente devices, bo por awe nochi, bo por hasta hunga hurado via di e app akinanan. Tin bo puntuashon, anto bo tin chèns di gana premionan grei tambe si abo tin e resultado manera e huradonan mes tine. No, ami ta kere e desaroyo aki ta unu sumamente great i e ta duna e ta duna bo laga nos bisa asina aki mas smak Pa bo team di produccion cu ta produci e Festival di Tumba keda traha, keda innova pa sigui brinda e grupo aki cu ta un entrada importante pa Asociacion di Musico y Artista pa cu e Festival di Tumba. Sigur sigur ku si. Anto nos ta ègt pushando pa esaki sigui desaroyá, sigui kana. Mi tin ku bisa ku e tim ta hopi entusiasmá. Ke men tur dia, tur aña di nobo tin masha hopi idea. Ta solamente nos ta bezig ta streamline nan. Ke men e ideanan pa otro añ nan tei kaba. Ke men eigenlijk ta logra, nos no logra tur e aña aki, nos ta bai ku nan pa otro aña di modo nos por sigui implementá kosnan nobo. Ke men pa e públiko ku ta bai presensiá Festival di Tumba 2026, Cual nos tin e fecha caba tambe, no nan ta bay presencia atrobe algo nobo pa den Festival Center. Ke men keda pendiente, despues di awenochi nos lo cuminsa papia dje esakinan tambe. Sí, esey ta sigur. Wendely, mi kier agradeci bo pa e espacio cu bo a duna nos pa por a hiba e entrevista aki. Di mi parti tambe tur clase di exito pa awenochi, pa nos tin un tremendo gran final di Festival di Tumba y cu den oranan di marduga Corsou conoce su rey of reina di tumba 2025. Exactamente. Luis, masha masha danki pa e espacio den bo programa. Anto berdad, awe nochi nos tur den expectativa, rond di mitar di tres, tres ora asina, nos lo sa ta ken ta nos rey of reina di tumba 2025. Take care, nos ta topa awe nochi den Festival Center, si no tur esnan cu tin e app of Flow, boso por stream y wak pay per view Inter awe y naturalmente si bo no tin esakinan ainda bo por wak via di e open broadcast cual ta na e dos plantanan di television akinan na Kòrsou. Tambe bo por keda wak Festival di Tumba normalmente. Danki y nos ta topa awe nochi. Bon, esei tabata Yonely Felicia cu kende nos a combersa cu nele riba e merdia aki pa di e forma e por a ricibi informacion di dje pa loke ta trata Festival di Tumba 2025 su gran final. Ban probecha e oportunidat awor ki tambe pa nos bai pa un break komersial atrobe i ora ku nos stay back nos tin mas di Den Ambiente ku Louie Louie. Mientras nos pia ta riba tera, manteniendo e bon manera, te recorda mi ta ken mi ta, tur respet. Te recorda mi ken mi ta, ken mi ta. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. I ban gosa di karnaval ku CTB. E fon awor ta digital. E fon awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download e app. Okay. Pone bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download e app pura. Hey, ta bon pa bo sa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Sende! Mientras nos pia ta riba tera, manteniendo e bon manera, te recorda mi ta ken mi ta, tur respet. Te recorda mi ken mi ta, ken mi ta. I nos a yega djabièrnè shete di febrüari manera mi indiká na inisio di e show i ta e fecha tambe ku bo tin e te ku awe nochi shetor pa bo por entregá e formulario di ken ta bo favoritonan pa loke ta trata e gran final di Festival di Tumba. E kampaña di Korant Extra kaminda ku nos ta duna bo e oportunidat pa por gana un pakete kompleto pa bai wak karnaval pa dies persona ku ta inkluí entre otro karni pa grill, biña, serbes, whisky, Limonada, juice, koe pasa boka, enfin tur kos pa bo selebrá un dushi karnaval di sponsor naturalmente pa Best Buy Supermarket i tambe Leañez i kompania. Bo tin te ku shete ora awenochi pa bo entregá e formulario aki. Rei ken ta bo rei di tumba i e promé finalista. Rei òf reina di tumba i e promé finalista. Bo ta entregá e bo ta yena e nòmbernan manera e formulario ku nos tin riba pantaya awor aki ta indiká. Yena bo nòmber, bo direkshon, bo ID i tambe bo number di telefòn. Tur hende ta den buzon i si tin mas ku un ganadó, lo rifia e premio entre esnan ku tabata tin e kontesta korekto. Djadumingu nos ta saka e ganadó i despues djei e tim di Extra lo tuma kontakto ku e ganadó pa di e forma ei plania e dia ku lo e bai risibí. E premio, e tremendo pakete kompleto aki. Kòrda bon fi ora bo ta partisipando, sòru pa bo no tin un outo chikitu. No bin ku matchbox bin tuma premio, pasobra outo chikitu bo tin di bin mesora i tambe ku ku tapol, ku strap pa bo pone kos riba dak. Bin ku outo grandi, van, ta rekomendabel pa bo por bai ku tur e produktonan ku bo tin pa loke ta trata e premio aki. Kòrda bon, te ku shetor djanochi bo tin oportunidat pa bo por entregá bo, kon ta bisa, bo formulario na e ofisina prinsipal di Extra, nèt na e rant di e frontera entre Mundu Nobo ku Jaro i den banda di Zakito, ke men nèt einan e ofisina di Extra ta. Bon, tabata tur kos pa e merdia aki pa e show di awe. Djaluna nos lo ta bek na nos orario kustumbrá di shete or djanochi pa di e forma ei trese pa bo informashonnan karnavalesko ku den ambiente ku Louie Louie ke kobertura, ku entrevistanan, ku reportahenan ku lo wòrdu hasi durante di e dianan ku ta sigui aki. Bishita na sedenan di gruponan di karnaval tambe ta un Punto ku nos lo bai hasi durante dianan ku ta bai bini aki kanando pa nos yega e ora ei, e dianan ku nos ta bai selebrá Karnaval. Shona, tabata un plaser. Mi ta bai laga bo awor ku bo ta bolbe hay un chèns pa bo wak kada un dje 30 finalistanan. Esaki ta un vershon un tiki mas largu pa di e forma ei bo saka bo dos farboritonan, yena e formulario. Kore bin drop e na oficina di Extra pa di e forma ei bo tambe ta participando den e tremendo campaña di Rey Ken ta Rey of Reina di Tumba 2025. Un feliz merdia verder, feliz atardi, mas sigui rato nos ta topa den Curaçao Festival Center. Gradecimento tambe na nos director pa e programa di awe Elmer Thielman cu tabata tey tras di e konopi na e control y bo servidor Luis Curiel ta haci esaki cu Masha smak mes pa bosnan tur ku ta sigui nos atraves di e plataforma digital di Korant Extra. Den ambiente ku Louie Louie ta bai. Felis weekend! Tumba! Nos ta topa! E ta un chispa eterno ku bientu por paga Ta kurashi ta yama suerte p'e kana yega Maske kuantu bo pa logra bo meta Ni maske kuantu nan bisa bo mihó bo dobla warda Ta bo kurashi lo demostrá ku bo ta entregá Ai algun dia mundu mes lo ripará. Mira en riba en de kika pasa aquí. La fiesta de mi pueblo es aquí, pompo que era po. Banco mía we, banco mía wo. Acompáñame we, en fiesta de color. Saki te locura, viva bo cultura. Saki te locura, viva bo cultura. Pa mantener caliente va, pa asegurar y garantizar. Pa mantener, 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 mantener. Bon pega sin pagar más. Fuel Navi más, fuel Navi más, fuel Navi más. Carbón Navi, carbón Navi, carbón Navi más. Dobla claro, no sientas secuestrado, no sientas el dolor. Voy arriba, que fuerza de arriba, que fuerza de mi fe, que fuerza de mi pueblo. Esa, se coach se forma patria, aguanta hora de patria, internet calla po. Guacamaya vai bo papia, vai vai bisaco, awo bo papia, awo bo bisa, guacamaya, grita. Daña tu revista de barrio, trova e de pasa. Oh, hasta e cadena na su curva mira fruz. Yeah, pide mucha na, pa mí se vende. 600 motor, resbo motor, kenta motor, la caliente motor, puta sanga wo, pasó de ranga, puta sanga wo, pueblo de Guaya, baila sin duchi y bebiste carnaval, quita el pasapato, prendo de mi recaya, voy de pia bou, cara di Kòrsou. Ok, dale gumi, dale gumi. Mi ta bobo mas. Wak gosa. Mi ta bobo mas. Dice. Nunca! Move it! Move it! Move it! E un chispa eterno, cubriendo paga. La coraje llama suerte, pecana llega. Más que cuanto poco, pa lograr meta, ni más que cuanto una besamos, yo voto la guarda. La coraje lo demuestra, tu boca entrega. Ay, algún día, mundo me reparar. Saca la trampa en el mismo hall by Giant. Fuerza divo fiesta de euforia gutinos. Ay, ataba war. Ay, miraba war. Ataba war. Mira, no sabe. Tu mata algo. Mi cabo de empogara. Como para que tú. Cosa que te debe. Manchanga. Fiesta bailara. Míralo. Pongancha. Por ahí pongancha. Tumba zona no mi no por si Se volaste, raque a bocale. Mi un bom bebé la forma. Tumba pa cosa, tumba pa cana, tumba borraca, tumba. Tumba guaya baigol, y sombrero, tumba de color. Chistera, y mi sombrero, no son de uno, y mi sombrero, ahí separado, esa quita empieza, y quita sombrero, esa quita empieza, inolvidable, yes, yes. Okay, one time. Bam, bam, bam. Bam, mi pa nos van sende. Kibadi, sende, sende te van. Bam, mi pa nos van sende. Au. Sende, sende te van. Mucho gusto, tamita, vos sos capitán. Carnaval, dos, pa no sende Y que mi pueblo de unión, na goza carnaval. Manera hermanito, distinta la ciudad. Para Rusia, vaya su garota. E cinco estrellas, impressão pra mundo. Saboreamos capricho, saboreamos lo grito. No bate boca assim, para conveniente. Oh, hey. Uie. Vem saborear. Vem come, vem come, vem bebe, vem come, vem bebe. Poco mi rele de tu esquina. Si titera tembla, tas la di cuero taronga. No tiene vergüenza, ahora vos curva tan papia. Ten por frecuencia, mundo da sin fuerza. Papito, sabe historia, ta historia di mi cubo. Pa refrescar memoria, pa nos turbo recordar. Con duro tu la lucha, toc no sabe se le guarda. O bicicleta pasa, pero vos si no está claro. Humana obra, tiene calculación, pasó su fortaleza. Cinco bendiciones. Chiquita, chiquita, soy para arriba de Vamos, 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 vamos. Tu ama dice Inteligencia artificial a domina. Inteligencia artificial a domina. Forza aéreo, tierra y la mantura univini. Arsenal de música y fantasía. Tur solta carnavalista, foi turskina de mi isla. Va la carga, sin fuerza, sin furia, ahora nos da marcha. Misil de alegría, puta crece fantasía. Granada bulafo, chispa de color, carga con bandera, cuídanos frontera, vista por di cielo, pueblo está contento. Vos por zona, mi pueblo baila. Dale, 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 dale. Corazón de cuero, te retumba pa' mí. Mi amigo fiel, cuando tú sigue tocar, mi malo sigue acompañando, capaz de vivir y sostener tu pacto musical, una boquibra nunca más. De momento pa nos gloria mi. Viva colma calla, con hay vergüenza. Celebramos vida, Santa María, posición de alegría. Corazón cabati, muta llena. Viva por celebrar. Ai, CD! Llega, pega! Llega, pega, wo! Ala, pega! Ala, pega, wo! Llega, pega! Sinta vibração! Foi Santa Maria! Nós tava em caia! Mi bagancha! Mi pueblo bocacha! Corso completo, minha série! Um braça, palmas com mil palavras! Mientras nos pilla caribantera, manteniendo en manera, te recorda mi taquerita, tu respeto. Pero corta